Pini karo nai aran ni lo pini ke. Lasi. Laso neli lam ningje aphrang KNLF, PDCK, UPLA, KPLT, throk asong atum aphan neli dongjong ahin pen, mate Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen, mate Karbi Anglong arat hoi, mei pu pen chenglok, konchun bang pen chenglok, kacherap nabang pu bang pinoan, nokbepi, nokbepo atum, edat kedo-an atum aphan, neli nangtum aphan lakha un-e pin ning atong pen nangtum aphan Hemphung Nukra, Pira Singja, ahirjume chohaksi nangtum aphan neli ning atong pen lakha un-e pin pen nangtum aphan suri suri akardom pangji-iklo de ho. Pini Karbi Anglong Autonomous Council pen, Meeting also. Team Karbi Anglong ahin pen aji bintui pen kachesong nangtum hiri ot pen, risim ot pen, rat aning kehang pichun nangji pulote political power come from panel of the earth. Hiri nangtum otlo, risim otlo, risim kangtang pen. Pini central government, state government alangtum ning atong pen matha pen nangtum aphan chingvai chingsai nang. Lapen ingsamjin pen non-violence pen kachingki kachethan pen le nangtum a-charter of demand nangtum kemang Karbi Anglong arat atum aphan. Lapen Karbi Anglong nangthan kedo atum aphan, a-Karbi atum aphan kerai komji pu laso central government, state government pen chingki chethan pen ingsamjin alam tong niphai phli arni apor kani phli Delhi arong Sophia arong North Block India a-Home Minister Amit Shah kehai, Assam a-Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma kehai, Central Minister Sarbananda Sonowal, Central Minister Home MOS, neli lapen MP akehai atum do, RNC akehai pen chenglok Dilip Saikia, Chief Secretary, DGP, lapen ke Principal Secretary Home, Commissioner Home, Additional Secretary North East, athengno song throk atum lamdon kachetok kapijutlo. Lasi laso lamdon chetok pen aphi Karbi Anglong Autonomous Council team Karbi Anglong pen nangtum aphan nangkarchuji pu songjapo songjapi atum aphan, khei anokpi atum aphan karchuji pu laso amei along nangkachetongdun. Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker Doctor Numal Momin akehai, Numal Momin akehai, Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longki Timung akehai, Deputy Speaker Rika Singh akehai pen tanglo, MP Horen Sing Bey akehai, MLA Bidya Sing Engleng akehai, MLA Rupsing Teron akehai, MLA Dorsing Ronghang akehai, lapen ke nangkachetongdun thu Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong klem rapet, EM akehai kehai pi do-an, MAC akehai kehai pi do-an. Abari, ilitum kachinghon nai, ning kachethe nai abari ma MP, Biren Singh akehai, abari ma CEM, Mojari Hanse akehai, lapen ke ilitum kachinghon nai, ning kachethe nai, Karbi Recho akehai, lapen nangkachetong longthu, ilitum kachinghon nai, ning kachethe nai, Padma Shri Rongbong Terang akehai, lapen nangkachetong longthu, Karbi Lammet Amei Amei Purkina Rongpi akehai pen danglo, Karbi Cultural Society amei pu, Sono Sing Kro akehai, lapen Karbi Lo Kacharli Asong, ilitum kachinghon nai, man pen kethe nai Karbi Lo Kacharli Asong, Thangsing Timung akehai amei pu, Simon Rongphar akehai amei pu, Karbi Student Union amei pu Rustom Rongphar akehai, DIG, SP, DC Karbi Anglong, Principal Secretary, Secretary, Joint Secretary, Deputy Secretary, officer kedo-an, lapen man pen kachophan hi abang buang kedo-an, abari EM akehai atum, akehai pi atum, MAC akehai kehai pi atum, MLA barim akehai atum, lapen kedo-an nangkachetong longthu, Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman kedo-an, Town Committee Chairman kedo-an, East Karbi Anglong, West Karbi Anglong Political Party amei pu kedo-an, lapen ke neli kachinghon nai, ning kachethe nai, man pen kethe nai, UPLA, KLLF, KPLT, PDC ke, nokpipo nokpipi atum aphan kedo-an atum aphan neli hin pen lathau ne pina kam pajilo kado. Bonali atum, neli matric kepass nening arong chipilo pani. Neli election pulo kehai nening arong, nening arong lo, neliphan ason nai nening arong, ason thot nening arong le. Neli EM lo, CEM lo, kono nening arong ane along de pini ason thot song throk atum Central Government, State Government pen lamdon kachetok, Karbi Anglong isi aphurkimo, lapen Karbi Anglong arat aphan alangtum thedung. Kevar isi mo mo tame phurkimo along doji don mali atum, pini ason thot nening arong ave neli, don mali atum. Don mali atum. ASDC a-movement nangdolo. 1986 a-movement ahut Hemprek nanghanglo. Alangtum nangkesong bom vangbomlo. Doctor Jayanta Rongpi atum pen chenglo. Mojari Hanse atum pen chenglo. Jotson Bey atum pen chenglo, penang atum alanglitum Karbi Lo Kacharli Asong lapen ASDC lapen KNC chingrumpet pen alangtum vang vang pensi 1995 aningkan 1st April along alangtum lamdon chetoklo, Central Government pen MoU sign lo, Memorandum of Understanding. Ilitum aphrang ke ilitum ko-an ma Karbi Anglong Autonomous Council power kenangji, ko-an ma Sixth Schedule along a-power kangdang nangji, pan ave alangtum kesong pen MoU chetoklo, chetoklo pen ke isi 30 department nang ke, hongke ba department nang Karbi Anglong Autonomous Council along nelo don nang le. Hala dari siap phurkimo lo. Lapen non kedopon MP, alangtum ta UPDF, Amsagar ko, alangtum Amsagar lo, alangtum hini kaman enlo, alangtum chesong lo. MP akehai atum, Horen Sing Bey akehai, Kangjang Terang akehai, Surjya Rongphar akehai pen danglo. Longsoda Singnar pen chenglo, maiphu, alangtum ta chesonglo. Alangtum MOU, MOS ketoklo, Memorandum of Settlement. Hala ta isi akechun hini angtheklo. Vangbom vangbom pini KNLF lapen PDCK lapen UPLA lapen KPLT kethom atum central government lapen state government pen ingsam jok ingsam jin lamdon kachetok isi prekjek lapen ke Karbi Anglong lapen ke Karbi Anglong angtan kedo Karbi atum aphan kevanpi ke isi Karbi Anglong mo mo ta phurke moro tokir sudoji sera sera pen long. Pini inut banghini political party atum kethek kere kachekrong atum, amethang si jongjung kethek nai pu kachekrong atum pini kham khe dolo. Sita pini neli putati Karbi Anglong arat kedo-an 99% ke laso accord ke choklim lo lapen chokpar ka lo pisi neli baca. Hala kakham khe atum ta pehang bom na. Ilitum assembly alangtum namdam kachetok. Hemprek hanghelo pupe. Autonomous state hanghelo pupe. Article 244A hanghelo pupe. Hemprek longle tik sang nangne, hemprek longle tik ington nangne, sita hemprek longle ako tame don nangne atum. Hemprek longle ako tame Central University full-fledged nangji. Kali mana nangdon nangne atum. Hemprek longle ako tame Diphu along, East Karbi Anglong Veterinary College along nangji. Hemprek longle ako tame West Karbi Anglong Veterinary College along nangji. Hemprek longle ako tame Agriculture along nang, Agriculture along College along nangji. Hemprek longle ako sitame Forest Ranger College, Forest Range, Forest College along nangji, Forest Range, Forest College Training Institute atum along nangji. Hemprek longle ako tame je Hotel Management Training Institute along nangji. Kali bang langdon bang leto. Hemprek longle ako tame leto. Airport Karbi Anglong ilitum do nangji don bang leto. Kali bang langdon bang leto. Karbi Anglong tovar pen chenglo akaprek kaprek sai angdeng do nangji don bang leto. Lasi neli kipuji, hala kethek kere kachekrong atum kosonsi kakham khe dun hai ma. Nangtum tangte mangte te tangte bang atum ta kroidun nangji kali bang langdon bang leto. Nangtum bang thekhelo tangte bangji atum Karbi Anglong arat aphansi kevangji don bang leto. Alangtum jongjung pen le pini hele don kali. Nangtum pini social media along, Facebook to ko, kuti suri isi atangka pusi nephan nangpabutang si. Mathathe don bang letum kampini delo. Kuti suri isi alam chetok ta Tuliram Ronghang aphan kali. Kuti suri isi le laso tangka le bang ta lake pi, Tili Terang Song aphan kali, Song Wijin Ingti aphan kali, Thong Teron aphan kali, Rija Kera aphan kali, Ron Rongpi aphan kali, Mensing Tokbi aphan kali, Karbi Anglong arat aphansi kevan kali mangla don. Hala bang puji nang don bang letum. Lasi don bang letum. Neli nangtum aphan isi isi kethek kerong asekrong atum aphan neli. Pini laso amei along, karcho amei along pen neli vaida klarsap pen alangtum aphan neli puji. Alangtum Sixth Schedule kita batan niki rakan kelang ta. Constitution ke non jok anuttin ta langthe don bang letum. Dak ketok alangtum kechengsi nangtum lamdon along Article 371B lake chokche ta hodon bang letum. Non ilitum MLA bangphli atum do dak. MLA bangphli atum do, bangpho Inglongso NC pen. Alangtum Assam Assembly along hadak ke minority, 126 angbong pen alangtum minority. Minority lo pulote bang 120 MLA atum ke ilitum MLA alam arju dorte. Ba arju atum ke sita Article 371B alangtum lamdon chetoklo. Lapen central government ta alangtum alamdon ateng pen kroilo. Laso ateng pen pulote alanglitum bangpho Inglong MLA atum, ilitum MLA kehai atum, Karbi Anglong atok ano development pen chenglo kachingthur amo sai angdeng tame, Border issue along pen chek tangme. Border issue along pen cheklo, interstate border. Nagaland lapen ke Meghalaya. Interstate border alam lapen ke Karbi Anglong methang political right kaningjedunji avarsai kipi laso ajakong ke Article 371B alongsi waida klarsa pen dak tok aru don lo ke tujo. Ladak ni na kore pipo jada don lo itu. Dak ke Article 371B, special provision with respect to the state of Assam. Notwithstanding anything in this constitution, the President may be order, President of India si order kipiji, with respect to the state of Assam, provided for the constitution and functions of a committee of the Legislative Assembly of the state, consisting of the members of the state assembly elected from the tribal area specific in paragraph 19 part 1 of the table appended to the paragraph 20 of the Sixth Schedule constitution of the theklong don mang itu. Hala ke thekene ke theklong tum jat kali. Dak si tok dak lo. President of India si appointji, mane Chief Minister mane kali dak ke. Latum aphan committee ke appointji. Lasi don mang le tum lalo. Article 280, UPDS sudah dolo. Surjya Rongphar kehai pudun nang UPDS sudah dolo ke ke. Dolo, oko kapilok thulong, kapichun thulo, thotji aphan. Ka-implement ji aphan, 125, Sixth Schedule along kapethan dun thuvek ji aphan si, alanglitum puthot, kiru dun si lam dolo, dolo, dolo. Hala ke pilo ma, state sorkar tangka kachohang, Article 280 pen si kachohang. Lapen ke, Panchayat tu ada si tangka chohang, te ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ke tangka chohangji adim ke state government pen chona. Lasi non lagi ilitum atovar nangthik pilo, dak Article 280 ta tok dak lo, don dole to, angton neli, dak kore lo, dak ilitum nanglo. Indian Constitution along si tok dak lo, waida klarsa pen, Indian kachari aron along si tok dak lo, lain lo don dole to. Lasi alanglitum ke heno, tangka van ta heno, development akam van ta heno, don dole to, matha don dole to. Don dole to. Non malom ningje pikpik, paragraph 2 pen sub paragraph 7 along. Je Karbi atum, pan kilu latum, nephan ke CM Tuliram Ronghang jok tungpik isi tok tok. Lasi neli kuri, alangtum aphan neli alangtum aphan lamvoi. Lamvoi pu kali, jitu aron along ketok dak ahormu si neli alangtum aphan peklai. Ilitum, non MP barim, alangli, Biren Singh Engti akai kachini, alangli ta CM manlo. MP manlo, alanglitum ta, hemtang khilalo, Karbi Anglong Autonomous Council along. Separate state nangpi nangji pu alangli kacheperai lo, alangli pada lo lagi ilitum bicara china Biren Singh Engti akai. Lapen nelitum ta, ASDC ta cheperai lo, nelitum ta petai kethom, neli CM ta, Article 244A alam, Bharat kachari aron along ketok dak ahormu ke nangchinai pu, neli ta cheperai. Sita cheperai ta longlo, longlo. Ete ta keparai ne, alangtum pulo, apower ta chohodai ke council si cheperai nai ke. Hu, Delhi along pilo kechohodai na. Dak ke-un-e lake, Article 125, Sixth Schedule amendment lo pulote, lasi ilitum abang ke itum, laso aron kedoji ilitum abang ke. Ko-ansi asi reservation ko, dak si reservation cheperai ni tho, cheperai ne don marli. Neli non thanpo, hala isi, Tripura atum ta case pilo. Je seat reservation. Je ST atum ta cholong nangji pu. Hala neke High Court pen kipi alo lo don marli. Challenge was made to be a certain number of the unreserved oblique general seat in the Tripura Area Autonomous District Council, stating that all the seats must be reserved for tribal people. The High Court rejected the Convention of the Hague, High Court rejected chon bang itum. There is no bar for a non-tribal to be a member of the district council. However, a person shall not be qualified to be a member of district council unless he is entitled to be a voter, and a non-tribal cannot be a voter unless he is a permanent resident of Autonomous District. Paragraph 2(1) of the Sixth Schedule does not provide for elected tribal representatives only. Paragraph 2(1) provides for election on the basis of adult suffrage, adult suffrage ko abangke right to vote in political election pule kori. We means that both tribals and non-tribals are entitled to vote. Further, to protect the interests of the tribal, paragraph 2(1) provides for the nominated person up to four in the district council. Ladak clear cut lo lake, High Court pen ladak avarsi apot don mangle atum, lapen constitution apot don mangle atum. Dak, dak atum qualified lo ni. A person shall not be qualified to be elected as a member of this council for an autonomous district unless he is a citizen of India. B is not less than 25 years of age. C is entitled to vote at the election of members of the district council of that autonomous district, by that asap and that talk that was not able. Jok election thudunlo, dak Sixth Schedule area ta election thudunlo, aphrang ASDC atum, non mutari asa kai chini, bhorti, bhorti kai chini, alangtum case pilo. Halaso bang akhai atum nangthurdunlongle dak Sixth Schedule area pulo. Halaso case kepilo ma? Halaso case pilo. Dilip Sur pen case pilo. Case pilo masi halaso bang High Court ASDC atum challenge lo, sita High Court remdet ASDC atum. Dilip Sur ta thurlonglo, lapen Chinthong ta Nepali amonit thurlonglo. Lasi don mule atum, rat aphan kepamanghu, rat aphan kethan ta alam abangke, 1986 settlement ason, neli kaita pura kajing. Don rat kita mangga channel mangga pen chenglo. Hem rit kachupri lapen kachip boycott lapen kethe tayar mi ke mi ke kai ke Karbi Anglong arat atum ke aning samse don atum. Kali mana don atum. Are don atum. Neli neli ya topic lang ta. Isi isi pen atum nangji pulote neli long atum. Lasi don mati atum. Non isi kethe na kethe ta pilo na pilo ma. Je Karbi atum ke ST atum, ST Hills atum ke out of 44 seat abang ke 34 ke reservation lo. Hala keta bang akhai bangsi ke tiki atum aphan mane, atum aphan kethik di pusik to. Kali kan kali tu. Hala ta open for all. Jok kathurdunlo lake. Nang ili kathurdunlo. Lahai ke thantha malam don mangke to. Kachobai don mangke to. Hala ke na pen pamanghuji aphan si latum jekla. Jok kathurlo lasi sikep ta open for all. Anu kita thurlo don mangke to. Si don mangke to. Ilitum abangke, reservation kipi abangke, non ilitum si Karbi. Songja po, songja pi atum aphan, ilitum Karbi Anglong, non kithurki avi, avi atum ke, ning aklong pen ilitum aphan, kachoro pen, lathau pen ilitum aphan, pura pen pajeng atum. Don mangke atum, ilitum aphan choro ilitum. Pini ilitum, Karbi Anglong monsam dolo. Monsam do pen ilitum. Karbi Anglong. Asose. Kachingthur atum isi isi pen ilitum. Development. Asai ilitum chun po ilitum. Ilitum chun po. Lasi lahai. Abang atum. thek thek atum thek thek lo. Thek thek atum ta nangtum vote tu don nangtum. Neli puya puya. Lasi tuan nangtum. Ilitum non kelong tangan, ilitum ning arong chepi nangji. Kelongle, hemprek kami ilitum hangkong ada. Hemprek kami ilitum sang le. Hemprek kami ilitum ton nangle. Sa hemprek kahangkong yang ton nangle. Sa hemprek kami ton nangle. Alangtum UPLA, KPLT, lapen ke general, asong atum, songjapo, songjapi atum, nokpepo, nokpepi atum, langton kechetong atum, ning arong pen kurvangthu pen kachoro patinglo. Lapen nangtum aphan, kadokave pen neli pen, puthot, suri suri, akardom pen, kurvangthu pajirsi nangthengdun ko kardom.